اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه. سندع الزبانية. سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد. Bann frer, ser, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki, par so permision, nou pe gagn lokazion pou nou aprann ansam konsernan tafsir soura Al-Alaq. Alor, tafsir de sa soura la, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn desann komansman sa soura la mem lor Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam an premie. Alor, sa soura ki nou pe al explike la, malgre ki dan Koran, li pa deryer, li 96e soura, me sa sink premie verse ki finn revele dan sa soura la, se samem sink premie verse ki finn desann lor Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam a laz de 40 an. E se samem sink verse ki finn fer Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam vinn enn profet. Alor, enn profet, se enn personn ki Allah subhanahu wa ta'ala li swazire parmi bann dimoun pou ansegn bann dimoun konsernan so din. Allah subhanahu wa ta'ala, li pa pou desann lor later pou vinn montre dimoun kouma pou ador li. Me Allah subhanahu wa ta'ala, dan tou lepok, li finn swazir bann profet e bann mesaze atraver zot bann lansegnman ki Allah subhanahu wa ta'ala revel lor zot, bann dimoun kone kouma pou ador Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn swazir sa sink premie verse ki ena dan sa soura la kom enn komansman de la revelasion. E sa finn deroul dan sa fason la. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, avan ki li vinn profet, li ti pe fer bann rev, e kan ariv lematin, samem arive. Alor, sa finn kontigne enn 6 mwa. Answit, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li'nn koumans al dan lakav Hira, li ti pe al medite laba, ziska ki enn zour, enn swar plito, Jibril alayhis salam finn vinn avek li, finn dir li lir. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn reponn ki mo pa konn lir. Alor, Jibril alayhis salam ki finn fer? Finn ser li for avek li, answit finn larg li. Answit, redir li lir. Li dir, mo pa konn lir. Li'nn retrap li, li'nn reser li for, li'nn dir li lir. Li dir, mo pa konn lir. Alor, li'nn retrap li enn trwaziem fwa, li'nn ser li for, answit li'nn dir li, اقرأ باسم ربك الذي خلق. Alor, se dan sa fason la ki Allah subhanahu wa ta'ala finn koumans la revelasion. Alor, sertin bann oulama, zot dir, sa aksion ki finn deroule ant Jibril avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam la, se pou rasire ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pa pe dormi, li pa pe reve nanye. Pou rasir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki seki finn arive la la, se enn realite ki pe pran plas. Se pa rev, se pa nanye. Se larealite ki Jibril alayhi salam finn vinn ver li e pe ansegn li sa bann verse la. Alor, kan Jibril alayhi salam finn sit sa sink verse la avek li, alor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn pran sa sink verse la, li'nn retourn so lakaz e li'nn koumans tranble e li dir so madam Khadija radiyallahu anha pou kouver li. Alor Khadija radiyallahu anha finn kouver li. Answit, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn rakont Khadija radiyallahu anha ki finn arive. Alor, Khadija radiyallahu anha, kom enn bon madam, li pa dir li, li bon, ki to ti al fer lor montagn. Non, Khadija radiyallahu anha, kom enn bon madam, li dir li, twa, to enn dimoun ki to zwenn bann relasion familial, to pran kont bann dimoun ki pov, to fer bann bon aksion. To pa enn dimoun ki to fer bann move aksion, to koz ke laverite. Alor, Khadija radiyallahu anha finn dir li bann parol pou ankouraz li. Khadija radiyallahu anha finn dir li bann parol pou ankouraz li. Answit, li finn pran li, li finn amenn li kot so kouzin, Waraqa bin Nawfal, ki li, li ti konpran enn tipe bann liv ki finn desann avan. Alor, kan Waraqa bin Nawfal finn ekout Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, so zistwar ki finn ariv li, alor, toutswit Waraqa finn dir li, se samem personn ki ti vinn ver Mousa alayhi salam. Savedir Jibril alayhi salam, limem ki ti vinn ver Mousa alayhi salam. Alor, sa moman la mem, Waraqa bin Nawfal finn fini inform Rasoul sallallahu alayhi wa sallam si li vivan, e moman ki bann la pou tir li depi dan so lavil, alor li pou ed Rasoul sallallahu alayhi wa sallam e li pou soutenir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn soke, finn dimann li, eski mo pep pou tir mwa? Li dir, se koumsa ki Allah subhanahu wa ta'ala li teste bann anvwaye ki vinn avek bann mesaz, finn toultan ena bann opozan ki opoz zot. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, sa se sink premie ayat ki finn desann. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Alor, sa se sink premie ayat ki finn desann. Answit, sa soura la, li kontigne. Alor, pa neseser ki seki ena mansione anba bizin finn desann ansam. Alor, sa sink premie verse la finn desann. Answit, Allah Rabbul Alamin, se li ki finn swazire ki ayat kot sa pou rantre. Allah subhanahu wa ta'ala finn desann dernie ayat lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. Sa ayat la, malgre ki li dernie ayat ki finn desann lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, me li trouv dan soura Baqara. Li trouv dan soura Baqara, e li pa trouv dan lafin. Li trouv enn tipe dan lafin, me selman li pa dernie ayat ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mete. Savedir Allah subhanahu wa ta'ala, se li ki finn klas sak ayat e sak soura kouma li ete dan Koran, e Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn ansegn sa bann sahaba ridwanullah alayhim. Alor Allah subhanahu wa ta'ala, li koumans sa soura la par اقرأ, lir. Alor sa, pena dout ki li enn indikasion kler ki oummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bizin donn boukou lanfaz, linportans lor lalektir e lor ledikasion. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan enn sinp ti fraz, li dir, "طلب العلم فريضة على كل مسلم." Sers ledikasion islamik, li obligatwar lor tou mizilman. Tou mizilman bizin aprann din. Ki swa enn misie oubien enn madam, enn tipti oubien enn gran, tou dimoun bizin aprann konsernan zot din. Sinon, kouma eski enn dimoun li pou konn ador Allah subhanahu wa ta'ala si li pa aprann? Nou din, se pa enn din ki nou zis trap tande oubien nou trap gete. Non, nou din, se enn din ki finn ansegn nou pou nou aprann, answit nou pratike e nou rasire ki seki nou pe pratike, se koumsa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne. E nou pa pou kone ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne si nou pa aprann. Alor, akoz sa ki inportan, e nou pe met gran lanfaz lor la, sirtou dan sa moman de konfinnman la, nou pe met lanfaz lor ledikasion, nou pe fer bann video, bann leson, pou ki bann dimoun zot konpran linportans aprann konsernan din Allah subhanahu wa ta'ala, e ki sa zefor la li kontigne mem apre konfinnman. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Iqra, lir, bismi rabbika alladhi khalaq." Au nom de ton Rabb, celui qui crée. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li pa finn dir celui qui crée tel kiksoz, me li finn zeneralize parski Allah Rabbul Alamin, li tousel ki kre. Apar Allah subhanahu wa ta'ala, pena personn ki kre. Ena enn sel kreater. Li tousel ki kre tou kiksoz, ki li swa bann bon kiksoz, bann move kiksoz. Ena enn sel kreater, pena lot kreater apar Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, tou seki apel lakreasion, zot kreater se enn sel, se Allah Rabbul Alamin, etan Al-Khaliq, Al-Khallaq, selwi ki li kre e li kontign kre, li toultan kre e li pou kontign kre, li pou ale mem, zame li pou aret kre. Alor, sa se le kreater ki toultan li kre e li tousel ki kre. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li pe rapel e Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam e bann dimoun an zeneral, konsernan enn realite ki zot tou kone. Kan dimann ninport kisannla, kisannla ki finn kre twa? Kisannla ki kre later, lesiel? Antie lemond, so dimoun pou dir, le kreater Allah subhanahu wa ta'ala, Bondie. Alor, an retour, kan to'nn kone ki Allah subhanahu wa ta'ala, li tousel kre, kifer to ador bann lezot apar Allah? Alor, ena enn prev kler ladan, ki enn dimoun ki li rekonet ki le kreater se zis Allah subhanahu wa ta'ala, kan ena pou fer ibadat, kan ena pou priye, nou bizin ador, nou bizin priye zis sa sel Bondie ki li tousel ki kre. Alor, ninport kisannla ki pe ador ot ki sa vre Bondie, ki apel Allah subhanahu wa ta'ala, le vre kreater, pena dout ki li dan enn legarman extrem, ki sa napa pou et aksepte de li, le zour di Qiyama, kan Allah subhanahu wa ta'ala pou relev bann dimoun. Alor, ninport kisannla ki finn ador bann lezot apar Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala napa pou pardonn zot e zot pou bizin al brile dan dife lanfer pou toultan. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li'nn koumans larevelasion avek sa pir de verite ki tou dimoun rekonet, se ki Allah subhanahu wa ta'ala, li tousel, li Rabb de tou bann dimoun. Rabb, se selwi ki kre, selwi ki administre, selwi ki propriyeter tou kiksoz, selwi ki donn nou tou nou bann nesesite. E Allah Rabbul Alamin pe demann Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pou lir lor nom de sa Rabb la. E pena dout ki tou kiksoz ki nou koumans par le nom d'Allah subhanahu wa ta'ala. E dan Lislam, nou trouv ki boukou kiksoz Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou pou nou koumans li par Bismillah. Alor, kifer nou fer Bismillah? Nou fer Bismillah pou ki, atraver le nom d'Allah subhanahu wa ta'ala, nou gagn labenediksion d'Allah. Nou gagn labenediksion d'Allah subhanahu wa ta'ala. E pena dout ki enn dimoun, li pa pou rod dir Bismillah pou li al fer enn pese. Parski kan enn dimoun li dir Bismillah, par nom e grander Allah subhanahu wa ta'ala, sa pou ed li pou li per Allah subhanahu wa ta'ala e li pa pou rod fer enn move aksion par sa nom beni ki Allah subhanahu wa ta'ala ena la. Alor, Allah pe dir li, lir lor nom de to Rabb, selwi ki kre, se selwi ki kre tou kiksoz. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala, li spesifie, li dir, "Khalaqal insana min alaq." Selwi ki finn kre dimoun depi alaq. Alaq se enn aderans de delo enn misie ek enn madam, kot sa li al tase dan matris enn mama e li apandan. Alor Allah subhanahu wa ta'ala finn presize, finn servi lemo alaq, parski avan alaq ena noutfa, sperm, me selman pa tou noutfa ki vinn alaq. Me an zeneral, tou alaq, atraver alaq mem ki bann dimoun zot ne. Atraver alaq mem, sa se koumansman de insan. Sa se koumansman de insan. Dan soura At-Tin, Allah subhanahu wa ta'ala finn koz konsernan insan kan li'nn fini konplete. Isi, Allah subhanahu wa ta'ala pe koz konsernan insan so koumansman. So koumansman se alaq. E sa ayat la an limem, ena enn gran mirak ladan. Enn mirak dan lesans ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, sa lepok la, pa ti ena okenn laparey ki kapav detekte dan matris enn mama kouma enn zanfan li koumans forme. Me de no zour, avek bann resers, bann zenekolog, zot inn dekouver ki, parey kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, alaq, sa li apandan, enn kayo desan ki apandan dan matris enn mama, exakteman koumsamem li ete koumansman de bann dimoun. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, pena dout ki kreater de tou bann dimoun, li pli konn insan ki insan la limem. E enn verite parey, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, enn dimoun ki pa ti konn lir, pa ti konn ekrir, pena dout ki li pa pou kapav konn sa verite la par limem. Alor sa, an limem, li indik ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li enn vre mesaze depi Allah subhanahu wa ta'ala, e ki sa bann parol ki nou pe site la, se parol de verite ki sorti direkteman depi Allah subhanahu wa ta'ala. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala redir ankor, "Iqra wa rabbukal akram", lir, e to Rabb, li le pli zenere. Alor, get Allah subhanahu wa ta'ala ki kantite lanfaz li pe mete lor ledikasion. E Allah subhanahu wa ta'ala, li pe fer Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam lir, malgre ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li enn analfabet ki pa ti konn lir, pa ti konn ekrir. Me malgre sa, Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir li kom enn profet e enn mesaze pou limanite an antie. E ena gran sazes deryer ki fer Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kom enn ummi. Pou ki personn pa vinn dir ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn lir sa par la e pe vinn resit sa avek dimoun. Me sa se bann verite kler ki sorti direkteman depi Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah subhanahu wa ta'ala finn revele lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me malgre ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pa ti konn lir, li pa ti konn ekrir, li finn insit so umma pou ki zot, zot lir, zot ekrir. Pou ki zot, zot aprann lalektir e zot, zot aprann kouma pou ekrir. Savedir bizin aprann lir e ekrir, e sa li devwar de tou bann dimoun. Me malgre ki enn dimoun pa konn ekrir, pa vedir ki li pa kapav lir. Alor, li kapav lir san ki li konn ekrir. Alor, mem bann dimoun ki pa konn, ziska ler, ena bann dimoun ki pa konn ekrir, pa konn lir, pa konn ekrir, me atraver ekoute, zot fini aprann Al-Quran par ker. Atraver ekoute selman, zot fini aprann Quran par ker, zot fini aprann konsernan zot din, tou bann detay ki ena konsernan zot din, pena dout, tousala se par lalektir ki tre inportan. Alor, lalektir, ki li swa kan ou pe ekoute, ou pe lir, alor, oubien ou pe tande, tousala li form parti dan lalektir, akoz sa ki nou pe koz konsernan ledikasion dan so lansam. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li fer kone, li fer serman, oubien Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Wa rabbukal akram", e to Rabb, li le pli zenere. Allah subhanahu wa ta'ala, li vreman zenere. Li res done a limem, san ki li atann kiksoz an retour. Allah subhanahu wa ta'ala pa bizin nanye de nou. Mem ibadat ki nou fer, tou ibadat ki nou fer, nou pa fer li exsepte pou nou prop benefis. Allah pa gagn nanye ladan. Atansion, ou krwar, kan ou pe fer namaz, ou pe donn sadaqa, ou pe lir Quran, ou pe fer tasbih, ou pe fer dua, tousala, Allah subhanahu wa ta'ala profite avek sa. Allah pa profit nanye avek personn. Parski Allah subhanahu wa ta'ala, li deza Al-Ghani, ki ris, li pa bizin nanye li. Allah pa bizin nanye. Nou ki bizin Allah subhanahu wa ta'ala. E Allah subhanahu wa ta'ala, li zenere, li res done, li ki donn nou tou bann faver. E enn parmi bann pli gran faver ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou, se lagidans. Pena dout ki san lagidans ki Allah subhanahu wa ta'ala finn desann lor leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dimoun ti pou res egare. Avan larive Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, bann dimoun ti pe viv dan enn peryod de lignorans, kot ti ena tou sort kalite bann imoralite, ti ena tou sort kalite bann transgresion. Me avek larive de al-wahi, ki Allah subhanahu wa ta'ala finn desann lor leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, atraver larevelasion, sa finn vinn enn limier pou bann dimoun, kot zot inn sorti depi bann pli pir de bann dimoun, zot inn vinn bann pli meyer parmi bann dimoun. Pena dout ki tou dimoun ki swiv wahi ki sorti depi kot Allah subhanahu wa ta'ala atraver lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, si zot pratik li kouma bizin, bann dimoun pou vinn bann meyer dimoun lor later. E dimoun pa pou kapav vinn bon pa pou kapav vinn bann dimoun ki korek san zot swiv lagidans de nou Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Parski se li ki Allah subhanahu wa ta'ala finn swazire pou ki bann dimoun gagn sa gidans la. Allah subhanahu wa ta'ala, li kontigne, li dir, "Alladhi allama bil qalam." Selwi ki finn ansegn par laplim. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li ansegn dimoun par laplim. Pena dout ki, kouma nou dir, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li ti met lanfaz lor ekrir. E li ti ordonn bann sahaba pou ekrir pou li. Bann wahi ki desann lor li, li ti pe ekrir, li ti pe fer bannla ekrir. E pena dout ki, atraver ekrir, sa li enn mwayin pou nou prezerv ledikasion, pou nou prezerv lakonesans. Alor, si zordi nou ena Koran dan nou dispozision, nou ena hadith dan nou dispozision, pena dout ki se par zefor ki bann sahaba ridwanullah alayhim e bann ki finn vinn apre zot, zot finn ekrir. Kan zot finn ekrir, zordi, avek fasilite, nou gagn e Koran e hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E pena dout ki atraver ekrir, bann dimoun, zot drwa osi li prezerve. Zordi, si pa ti pou ena bann kontra, mazine ki ti pou sitiasion bann dimoun. Zot tou ti pou kapav proklam later ki pa pou zot, pou zot. Ti pou ena gran dezord, gran lager lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, din dimoun e osi dounia dimoun, li tini par ki ete? Par lekritir. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn kre laplim, e pena dout ki laplim, li ena enn gran linportans. E enn parmi bann kiksoz ki nou kapav servi laplim, se pou nou ekrir, pou nou kapav gard lakonesans. E pena dout ki Omar radiallahu anhu, parmi so bann konsey presie ki li finn konsey sa oumat la, li dir, anprizonn lakonesans par ki ete? Par ekrir. Anprizonn li, savedir ekrir tou seki zot tande, parski atraver ekrir, lerla zot kapav memorize, lerla zot kapav kontign gard sa konesans la. Me si lakonesans li zis enn kout tande, apre fini, pena dout ki li pou perdi, li pou disparet, parski la, aster la, nou pe ekout enn zafer, taler nou pou mazinn li, dime nou pou mazinn li, me apre, dousman, dousman, nou fini bliye. Toutswit, kouma nou fini lamem la, fer on dire nou koz apepre enn demi-er tan, be, dan demi-er tan, forse 5, 10 minit ki ou memorize. Leres ou fini bliye. Amwin si sa se enn rapel pou ou, petet ou kapav mazinn 20 minit, 25 minit ladan. Me selman, ou pa pou kapav memoriz tou. Me selwi ki ekrir, oubien selwi ki li reekout li de trwa fwa, pena dout ki lerla, sa konesans la, li res dan latet, li res la, e selwi ki ekrir, li kapav reviz li, e li memoriz, li memorize. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Allamal insana ma lam ya'lam." Li finn ansegn insan kiksoz ki li pa ti kone. E pena dout ki dimoun, kan li sorti depi vant de so mama, li sorti kom enn ki pa kone. E Allah subhanahu wa ta'ala, li adres nou dan enn meyer fason. Allah subhanahu wa ta'ala ti kapav dir, li ansegn dimoun kiksoz ki zot ti jahil, ki zot ti ignoran. Me Allah subhanahu wa ta'ala koz avek nou dan enn meyer fason, ma lam ya'lam, kiksoz ki li pa ti kone. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, kan nou sorti dan vant nou mama, nou pa ti konn nanye. Tou dimoun sorti depi dan vant zot mama, pa konn nanye. Pena personn ki sorti alim. Kouma li vini, li deza alim. Pa exist sa. Tou dimoun, zot aprann dousman, dousman. E Allah Rabbul Alamin, se li ki ansegn dimoun tou bann kiksoz. Se li ki montre dimoun tou kiksoz konsernan zot dounia e konsernan zot din. San Allah subhanahu wa ta'ala so faver lor dimoun, dimoun pa ti pou konn nanye. Dimoun pa ti pou konn fabrik avion, ni bato, ni computer, ni loto, ni nanye, san ki Allah subhanahu wa ta'ala ti pou ansegn zot sa. Se Allah Rabbul Alamin, li ki finn donn dimoun lespri, li ki donn dimoun lame, li ki donn dimoun lide, li ki donn dimoun tou sa bann kiksoz la pou ki zot kone kouma pou viv enn meyer lavi lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, a okenn moman, fodre pa nou panse ki dimoun, se par zot mem ki zot konn kiksoz. Non, Allah subhanahu wa ta'ala, se li ki ansegn dimoun, donn bann dimoun bann konesans atraver lekel azordi nou gagn tou sa bann kiksoz la dan nou dispozision. E Allah subhanahu wa ta'ala, li pe atir nou latansion lor la, allamal insan, se li ki ansegn dimoun, ma lam ya'lam, kiksoz ki dimoun pa ti kone. Alor, apre ki Allah subhanahu wa ta'ala vers tou sa faver la lor dimoun, eski bann dimoun zot rekonet sa bann faver la, zot tou, e zot tou, zot viv dan lobeisans Allah? Pena dout ki non. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Kalla innal insana layatgha." An verite, insan, li transgres bann limit. Insan, lamazorite parmi bann insan, zot pa fer seki Allah subhanahu wa ta'ala finn demann zot pou fer. Zot vinn bann ki transgres bann limit, zot fer bann kiksoz ki pa bizin lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Ar ra'ahu staghna. Kan insan la, li trouv li koumsi li pa bizin personn. Kan Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li bann faver, linn gagn larises, linn gagn lakonesans, linn gagn lafors, linn gagn lotorite. Alor, avek sa bann faver ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer lor li la, an retour, insan, li trouv li koumadir li pa bizin personn aster, li pa bizin Allah aster, li nepli bizin Allah. Alor, sa se enn parmi bann koz prinsipal ki fer dimoun devie depi semin drwat, pou zot obeir Allah subhanahu wa ta'ala. Kan enn dimoun, li resanti li koumsi li pa bizin personn, li nepli bizin Allah aster. Pena dout ki nou, etan bann esklav Allah subhanahu wa ta'ala, nou bizin montre nou toultan an bezwin d'Allah. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn ansegn Muaz bin Jabal enn gran dwa pou li dir dan lafin de so salat, "Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik." O Allah, ed mwa pou mo pans twa. Mem pou pans Allah, pa ti bann gran zefor sa, me selman, si Allah subhanahu wa ta'ala pa ed nou pou nou mazinn li, nou osi nou ti pou vinn parey kouma bann dimoun ki bliye Allah subhanahu wa ta'ala. Se par ed Allah ki nou kapav remersie Allah. Ki kantite faver Allah subhanahu wa ta'ala verse lor nou. Me nou fini bliye parfwa. Me kan Allah subhanahu wa ta'ala ed nou, lerla nou rekonet sa bann faver la, nou remersie Allah pou sa bann faver la. E koumsa mem pou nou fer enn bon ibadat pou Allah subhanahu wa ta'ala, san ed Allah, nou pa pou kapav fer enn bon ibadat pou Allah. Alor, a okenn moman, fodre pa nou resanti nou kouma nou pa bizin Allah. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, gramatin, gramatin, li ti pe fini dimann avek Allah subhanahu wa ta'ala pou ki pa kit li lor limem, mem pou enn ti moman. Mem pou enn ti moman, pa kit li lor limem. Me toultan fer li depann lor Allah subhanahu wa ta'ala. E pena dout ki bann dwa parey, li inportan pou nou dimann avek Allah subhanahu wa ta'ala, pou ki toultan nou montre nou ki nou an bezwin d'Allah subhanahu wa ta'ala, parski Allah, li selwi ki nou tou bizin li, e li tousel ki pa bizin personn. Zis Allah ki pa bizin personn. Me nou, etan so bann esklav, nou an gran bezwin de li. La, dan moman ki nou pe traverse, pena dout ki tou bann kreatir Allah subhanahu wa ta'ala an bezwin d'Allah. Apart Allah, pena personn ki kapav anlev sa kalamite la depi sa lemond ki nou pe viv la. Nou tou, nou bizin retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala, dimann pardon avek Allah, e dimann Allah pou anlev sa bala la, sa kalamite la, depi sa lemond ki nou pe viv la. Pena dout ki, apart Allah, kouma nou dir, personn pa pou kapav tir nou dan sa problem ki nou pe fer fas la. Alor, nou an bezwin d'Allah toultan. Fodre pa nou montre nou arogan, parey kouma bann kafir, parey kouma bann ki mansione dan sa ayat la. Allah subhanahu wa ta'ala kontigne, li dir, "Inna ila rabbika ruj'a." Sertennman, se ver to Rab ki to bizin retourne. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala pe servi enn parmi bann fason pou ki enn dimoun li reflesi avan li fer enn aksion. Se ki tou dimoun pou bizin retourn ver Allah. E retourn ver Allah vedir al rann kont avek Allah pou seki nou'nn fer lor later Allah. Alor, enn dimoun pa kapav viv lor later Allah subhanahu wa ta'ala kouma li anvi. Enn dimoun bizin viv lor later Allah subhanahu wa ta'ala kouma Allah subhanahu wa ta'ala oule. Kifer? Parski tou seki nou pe fer, tou seki nou pe dir lor later Allah subhanahu wa ta'ala, kone ki nou bizin retourn ver Allah e nou pou et kestione konsernan nou lavi ki nou'nn amene lor later. E seki nou'nn fer lor later, samem nou pou amenn avek nou kot Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala pe rapel nou konsernan sa verite la, pou ki nou get bien ki nou pe fer lor so later. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ara'ayta alladhi yanha," eski to finn trouv selwi ki anpese, "abdan idha salla," enn esklav ki ti pe fer namaz? Alor la, pe koz konsernan Abu Jahal. Abu Jahal, li ti pe rod anpes Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam pou ki li fer namaz. Abu Jahal, li dir avek so bann kamarad, si li trouv Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam fer namaz, li pou vini, li pou pran so lipie, li pou apiy lor likou Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. E enn fwa, li'nn trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fer namaz, li'nn vini gran nwar pou vinn gete, pou vinn met so lipie lor likou Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Me kan li finn koste, tou bann dimoun trouv li finn rekile. Tou bann dimoun finn trouv li rekile. Alor bannla finn dimann li, ki'nn arive? Li dir, mo'nn trouv enn transe, enn transe ant mwa avek li, ki ti, bann anz finn vini avek pinision Allah subhanahu wa ta'ala. E Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dir, si li ti pou kontigne, bann anz ti pou trap li, ti pou kas-kas li. Alor, pena dout ki Allah subhanahu wa ta'ala, li touzour la pou prezerv Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, e anmemtan, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn atir latansion konsernan enn kiksoz isi. Allah subhanahu wa ta'ala pa finn dir, eski to finn trouv selwi ki anpes Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fer namaz? Me li'nn dir abdan. Abdan, se enn esklav. Se ninport ki esklav ki bann dimoun pou anpes fer namaz, kone ki an retour, Allah subhanahu wa ta'ala pa pou kit zot koumsa mem. Ninport kisannla, dan ninport ki kwin dimond li kapav ete, si li pe trouv, li pe krwar ki kan li pe anpes enn dimoun fer namaz, li pe fer enn bon kiksoz, kone ki Allah subhanahu wa ta'ala pe get li bien e li pou pey sa bien ser kot Allah subhanahu wa ta'ala. E Allah subhanahu wa ta'ala pe koz konsernan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam etan enn vre esklav pou li, enn vre esklav ki obeisan a tou seki Allah subhanahu wa ta'ala dir li. Ara'ayta in kana alal huda, eski to trouv si li lor lagidans, o Abu Jahal? Ki to pou fer? E ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li lor lagidans, aw amara bit taqwa, oubien li ordonn bann dimoun lapiete, li ordonn bann dimoun bann bon kiksoz. Alor, kouma eski enn dimoun ki sin lespri, ki so lespri bon, e ki li oule dibien, li anpes enn dimoun fer namaz, li anpes enn dimoun ki pe ordonn bann dimoun bann bon kiksoz? Fodre ki enn dimoun, li so latet pa bon, oubien li enn arogan, enn ki pe oule fer ditor, pou ki li anpes enn dimoun fer namaz, oubien li anpes enn dimoun pou fer bann bon aksion. Ara'ayta in kadhaba wa tawalla. Eski to trouve, o Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, si Abu Jahal, li pe demanti e li pe tourn ledo? Alor, Abu Jahal, pena dout ki li, li demanti seki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn amene, e li tourn ledo avek bann lansegnman ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn amene. Alam ya'lam bi anna Allaha yara. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li oule dibien pou tou dimoun. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala pe koz avek Abu Jahal. Eski li pa kone ki Allah subhanahu wa ta'ala pe trouve? Pena dout ki sa, se enn parmi bann mwayin ki pli ed enn dimoun pou viv dan lobeisans Allah. Enn dimoun, li resanti ki Allah subhanahu wa ta'ala pe trouv li. E pena okenn aksion ki nou fer, pena okenn parol ki nou dir, exsepte ki Allah subhanahu wa ta'ala pe trouv nou, pe tann nou. Alor, partou kot nou ete, nou bizin toultan resanti ki Allah subhanahu wa ta'ala pe get nou. E sa, li pou ed nou pou ki nou touzour viv dan lobeisans Allah. E kan nou pe fer ibadat pou Allah osi, li pou ed nou pou nou fer nou ibadat bien. Enn dimoun, si li pe diboute pou fer namaz, li kone ki Allah subhanahu wa ta'ala pe get li. Li pa pou fer namaz pou montre lizie dimoun. E li pou fer so namaz bien, li pa pou zwe-zwe dan namaz, parski li kone ki li pe dibout divan Allah subhanahu wa ta'ala, e Allah subhanahu wa ta'ala pe get li. E koumsa mem pou tou bann lezot ibadat. E koumsa mem, enn dimoun avan ki li fer ninport ki pese, enn dimoun avan li fer ninport ki pese, li bizin kone ki Allah subhanahu wa ta'ala pe trouv li. Li bizin kone ki Allah subhanahu wa ta'ala pe trouv li. Alor, e sa, li pou vinn enn temwin kont li lezour di Qiyama. Alor, li bizin per Allah subhanahu wa ta'ala, ki li swa li tousel, oubien li parmi piblik, li bizin per Allah, parski ninport kot sa ou ete, Allah subhanahu wa ta'ala, li pe trouv ou. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala finn servi de mwayin pou fer nou gagn per, pou ki nou res dan so lobeisans. Enn, fer nou mazine ki nou ena pou retourn ver li, ki nou ena pou al rann kont avek li. Deziem, ninport kot sa nou ete, Allah subhanahu wa ta'ala pe trouv nou, alor nou bizin kone ki nou pe fer lor later Allah. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. Allah dir, me non, si li pa arete avek sa fason de fer la, nou pou trap li avek dirte par so toupe, setadir par koumansman kot so seve koumans pouse. Alor, bann serser touzour, zot inn remarke ki sa plas la, sa plas ki form parti kot nou koumansman, kot nou seve pouse la, se lamem plas ki nou lespri travay konsernan nou bann manier, konsernan nou bann kalite. Alor, akoz samem ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, ناصية كاذبة خاطئة. Enn toupe ki manter e ki pe fer boukou pese. Alor, sa plas la, se samem plas ki bann dimoun pran desizion pou fer seki bon oubien pou fer seki move. E isi, Allah subhanahu wa ta'ala pe koz konsernan Abu Jahal etan enn manter, parski ki fer? Parski li finn demanti seki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn amene, e li pa kapav fer seki li pe rod dir so bann pep pou li fer avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e anmemtan, li khati'a. Khati'a, li diferan avek mukhti. Mukhti, se enn dimoun ki fer enn erer. Enn dimoun ki fer erer, sa Allah subhanahu wa ta'ala pa trap dimoun pou erer ki zot fer. Khati'a, se enn dimoun ki pe fer enn kiksoz avek konesans ki li pa bon, malgre sa li fer li. Alor sa, se bann pese mem. Alor, isi, pe koz konsernan pese ki Abu Jahal fer. Alor, pena dout ki pli gran pese ki sa? Enn dimoun, li opoz laverite ki enn mesaze pe amene. Enn dimoun, li pe opoz bann bon aksion ki dimoun fer. Alor, pena dout ki sa, li deza montre move kalite ki ti ena dan Abu Jahal. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala dir, فليدع ناديه. Ki li apel so lasanble. Alor, dan Makka, bann ki ti pe asize otour Kaaba, pena dout ki lamazorite se bann konpagnon de Abu Jahal. Alor, Abu Jahal, li ti pe trouv li for parmi bann la. Alor, se pou sa rezon la mem ki Allah subhanahu wa ta'ala finn desann sa ayat la pou montre ki si to pe trouv twa for parmi to bann dimoun, alor Allah dir li, apel to bann lasanble la, سندع الزبانية. Nou, nou pou apel bann anz ki donn pinision. Nou, nou pou apel bann anz ki donn pinision. Alor, an retour pou fer zot koumans sibir pinision la lor later mem, me Allah subhanahu wa ta'ala, pena dout, so parol li for, e Abu Jahal avek so bann konpagnon pa'nn kapav vinn fer ditor ankor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. كلا, me non, o Profet Muhammad, لا تطعه, napa obeir li, واسجد واقترب, kontign fer sizda, kontign fer namaz, e kontign rapros twa avek Allah subhanahu wa ta'ala. Pena dout ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, malgre ki bann moushrik ti pe rod anpes li pou fer salat, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li'nn kontigne fer so salat, li'nn kontigne raprose avek Allah. E pena dout ki sajda, an limem, se plas ki nou pli pros avek Allah subhanahu wa ta'ala. Akoz samem ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li fer kone ki moman ki nou dan sajda, se samem moman nou pli pros avek Allah, alor invok Allah de tou seki nou ena pou dimann avek Allah. Sa moman la, kan nou dan sajda, dimann dwa avek Allah. La, dan enn moman parey, kan nou dan sajda, sirtou kan nou fer namaz tousel lakaz, pena dout ki nou kapav fer bann long, long sajda. Dan nou sajda, dimann Allah subhanahu wa ta'ala seki ou le. Dimann ninport ki kiksoz ki ou le avek Allah subhanahu wa ta'ala, parski Allah subhanahu wa ta'ala, sa moman ki ou dan sajda la, ou pli pros avek li, ou dimann li seki ou le, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou reponn ou. E get sa soura la, li koumans par Iqra e li terminn par sajda. Savedir Allah subhanahu wa ta'ala pe montre nou linportans sa konesans e osi linportans pratik sa konesans la. Pena dout ki enn konesans ki profitab, se enn konesans ki swivi par bann aksion. Si enn dimoun li zis aprann, kone, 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 me selman li pa pratik ditou, pena dout ki li koumadir enn branz sek ki pa profit nanye. Me enn dimoun, pou ki so konesans profit limem, se fodre ki li aprann e li pratik bann kiksoz ki li finn aprann. E Allah subhanahu wa ta'ala, Kan li finn terminn sa soura la par sa parol la, كلا لا تطعه واسجد واقترب, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li fer sizda tilawa. Li fer sizda tilawa. Alor, apre sa soura la, li fortman rekomande pou ki nou fer sizda tilawa. E sa se dernie sizda tilawa ki ena dan Koran. Ena 15 plas dan Koran kot nou fer sizda tilawa, e sa se 15em dan Koran ki nou fer sizda tilawa. E dan sizda tilawa, pena dout ki ena so bann azkar ki nou lir, alor nou retourn ver bann liv azkar, kot laba nou pou gagn sa bann azkar la. Li inportan nou aprann li, parski nou, etan bann ki ena iman, nou sipoze pe lir Koran regilierman, sirtou ki Allah subhanahu wa ta'ala, kan li dir اقرأ, premie kiksoz ki li finn ordonn nou pou lir, se pa zournal. Premie kiksoz ki li finn ordonn nou pou lir, se ki? Se Al-Koran. Li inportan pou nou lir Koran la plis. E pena dout ki dan lektir Koran, ladan mem, se enn gran ibadat, ena gran rekonpans a gagne. Sak let ki ou lir, alif, lam, mim, alif, 10 rekonpans, lam, 10 rekonpans, mim, 10 rekonpans. Alor, lektir Koran an limem, se ibadat Allah subhanahu wa ta'ala. Apart, nou kapav lir bann liv islamik e osi nou kapav lir bann lezot kiksoz ki profitab. Pena dout ki lalektir li tre inportan, me kouma nou dir, pli inportan dan tou bann lektir, se lektir Koran. E kan ou pou lir Koran, pran depi koumansman ziska finision, ena 15 plas ki nou fer sizda tilawa. Alor, sa sizda la, mem dan namaz, kan ou ariv sa plas la, ou fer takbir, ou al dan sizda, e ou refer takbir, ou leve, e andeor namaz, ou al dan sizda, ou fer ou sizda, e ou lir bann azkar ki mansione, kouma nou dir, dan bann liv azkar, ou retourn ver sa. Alor, se pa lemoman pou nou ansegn zot sa bann azkar la, aster la. Alor, retourn ver bann liv azkar, ou pou gagn li. Alor, lor la, nou terminn nou leson pou azordi. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.